Ырӑ кун пултӑр, тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ кунсерен ӳсет. Паян 79 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1439 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 344-ӑн. Сакӑр ҫын ҫак чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнма хатӗр. Ҫакна паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗрӗслерӗ. Центр пурӗ 90 ҫынна йышӑнма пултарать. Йывӑр чирлекенсем валли реанимаци уйрӑмӗнче 17 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсене пурне те кислород уҫлакан хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем ыттисемпе ан хутшӑнччӑр тесе пӳлӗмсене хура тата таса лаптӑксене пайланӑ. Диагностика ирттерме компьютер томографӗ тата ытти техника хатӗрӗсем те пур кунта. Ӳпкене вӗртермелли аппаратсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫак учрежденине эпир ҫак ҫӗнӗ коронавирусный инфекци чирӗпе мӗнле калама кӗрешме виҫҫӗмӗш этапра вот пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та шел пулин те ҫак виҫҫӗмӗш этапа пирӗн паянхи кун пурнӑҫлама лекет. Анчах та калас пулать, ман шутпа, вот ҫак учрежденинче эпир паянхи кун пӑхса тухнӑ вӑхӑтра пӗрремӗш, яланхи пекех кунта пӗтӗм ӗҫсене ҫӳллӗ шайра тунӑ. Иккӗмӗш, малаллахи пурнӑҫа кӗртсе пымалли тӗллевсене те пӑрахӑҫламан. Вот эпир куртӑмӑр, вот юнашар ҫӗнӗ корпус строительство ӗҫӗсем мӗнле шухӑшласа хунӑ пекех тӑвӑнса пыраҫҫӗ. Хальлӗхе центр хӑйӗн профильлӗ ӗҫне пурнӑҫламасть. Пулӑшу кирлӗ ҫынсене хулари сыватмӑшсене е урӑх региона ӑсатаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлеме пултаракансене йышӑнма хушма вырӑнсем хатӗрлени Чӑваш Енри ҫирӗп йӗркесене ҫемҫетме пулӑшмалла. Центрти вырӑнсемпе пӗрле республикӑра пӗр харӑс пурӗ 1225 ҫын кӑшӑллӑ вирусран сипленме пултарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе шкул ачисен ҫуллахи каникулӗ кӑҫал маларах пуҫланӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне вара тытмасан та юрать. Канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем хӑҫан ӗҫлеме пуҫлӗҫ тата миҫе куна тӑсӑлӗҫ вӗсем? Кун пирки Вӗрентӳ министерствинче каласа пачӗҫ. Ҫуллахи каникул ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗрремӗш саккӑрмӗш классен ҫак эрне вӗҫӗччен ҫеҫ вӗренмелле пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа вӗсен каникул пуҫланать. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫӗршывӗпе сарӑлнӑ коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ. Аслӑ класра вӗренекенсем тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш классем кашни шкулти календарный график тӑрӑх вӗсем 25-мӗш майран пуҫласа 30-мӗш майччен хӑйсен графикӗ тӑрӑх каникула каяҫҫӗ. Ачасем каникула кайни килте алӑ усса лармалла тенине пӗлтермест. Вӑхӑта усӑллӑ ирттерччӗр тесе шкулсемпе хушма вӗрентӳ учрежденийӗсем онлайн мелпе семинарсемпе конкурссем, акцисемпе хушма вӗрентӳ урокӗсем ирттерӗҫ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн пӑшӑрханмалла мар, ачисем килте ним усӑсӑр лараҫҫӗ тесе. Чӑнах та ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсене шкулсем графиксемпе паллаштарӗҫ, кашни шкул мӗнле ӗҫлесси пирки. Ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те экзаменсем мӗнле иртесси шухӑшлаттарать. Улшӑнусемсӗр кунта та май килмӗ. Ытти чухнехи пек 9-мӗш классен пӗрлехи аттестаци витӗр тухмалла пулмӗ. Вӗренсе пынӑ чух лартнӑ паллӑсем мӗнлине кура аттестат илӗҫ вӗсем. Халиччен 11-мӗш классемшӗн пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ пуриншӗн те пулнӑ пулсан, кӑҫал шкул пӗтерекенсенчен хӑшӗ-пӗри экзамен тӗрӗслевӗ витӗр тухмасан та пултарать. 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекен ачасем кӑҫал экзамен параҫҫӗ, ЕГЭне никам та пулмасть тесе каламасть. Маларах 8-мӗш июньте пуҫланать тесе каласа хӑварнӑ пулсан, паянхи кун ҫак сроксем вӗсем урӑхларах пулаҫҫӗ. Тепӗр эрнере Мускавра пӑхса тухса миҫемӗш числора экзаменсем пулассине калаҫҫӗ. Пӗрремӗш июньтен, тен, июльтен, тен, каярах пуҫланаҫҫӗ вӗсем. Вӗренсе, 11-мӗш класс вӗренсе тухакансем малашне аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан, вӗсем ЕГЭ сдавать тума тумасса пултараҫҫӗ. Вӗсем аттестата вӗренсе пынӑ отметкӑсем тӑрӑх илеҫҫӗ. Хӗвеллӗ те ӑшӑ ҫу кунӗсем ҫитсенех ачасен пысӑк пайӗ сывлӑхпа кану лагерӗсене ҫул тытатчӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех тӗрлӗ мероприятисемпе пуян пулӗҫ сменӑсем. Анчах та вӗсем хӑҫан ӗҫлеме тытӑнасси санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗнчен килет. Лагерьсем мӗнле ӗҫлесси пирки паянхи кун эпир тӗплӗнех калама пултараймастпӑр. Ӗнер министр ҫумӗ пире каласа хӑварчӗ, пӗрремӗш паянхи кун пӗрремӗш июльтен пуҫланать тесе. Лагерь сменисем 14 кун пуласси пирки калаҫрӗ. Эпир ӗнтӗ паянхи кун Мускавран мӗнле хыпар килессе кӗтетпӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Ҫынсен сывлӑхне пирус тӗтӗмӗн сиенӗнчен сыхлас тӗлӗшпе 2016 ҫулта республикӑри правительстви ятарлӑ йышӑну кӑларнӑччӗ. Унта 5 вырӑнта пирус туртма юраманнине палӑртнӑ. Халӑха турттаракан транспорт чарӑнӑвӗнче тата унӑн таврашӗнчи 15 метрта, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсен умӗнче, халӑх йышлӑ пухӑнакан уявра, канмалли вырӑнсенче тӗтӗм мӑкӑрлантарма юрамасть. Чӑваш Енре малашне пӳлӗмре тата халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта пирус туртакансем тӗлӗшпе хушма чарусем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн кӑҫалхи ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнче йышӑннӑ 153-мӗш постановленийӗпе килӗшӳллӗн Министрсен Кабинечӗ 2016 ҫулхи ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫирӗплетнӗ халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче тата пӳлӗмсенче пирус туртассине чарас енӗпе хушма чарусем кӗртесси ҫинчен калакан 108-мӗш постановленине улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫак улшӑнусем тӑрӑх малашне патшалӑх органӗсем е вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем вырнаҫнӑ ҫуртсен ҫывӑхӗнче пирус туртма юрамӗ. Ҫакӑн пек учрежденисенчен сахалтан та 15 метр ытла пӑрӑнма тивет. Суту-илӳ ҫурчӗсен, апатлану вырӑнӗсен, пасарсемпе тата ытти йӑла ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен ҫуртсем ҫывӑхӗнче те ҫилӗм мӑклантарма юрамӗ. Автомобильсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсенче те малашне пирус туртма чараҫҫӗ. Хыпарсен чӑвашла каҫхи кӑларӑмӗ 19 сехетре эфира тухать. Тепре тӗл пуличчен хӳтӗлев хатӗрсемпе усӑ курӑр, хӑвӑра упрӑр.